Истээччилэр, көрөөччүлэр Мэҥэдьэк нэһилиэгин олохтоохторо. Ааспыт кулун тутар ыйга нэһилиэк олоҕор араас элбэх хабааннаах тэрээһиннэр ыытылыннылар. Култуура сонуннарыттан. Кулун тутар ахсыс күнүгэр күн күбэй ийэлэргэ, кэрэ аҥардарга анаан «Бумажная фея» күрэх быыстаах бырааһынньыктааҕы концерт ыытыллыбыта. Кулун тутар 12 күнүгэр общественнай политическай деятель, Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуот хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин уонна доруобуйа харыстабылын туйгуна, Саха Өрөспүүбүлүкэтин авиациятын бочуоттаах үлэһитэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин Горнай, Муома, Абый, Ньурба улууһун бочуоттаах олохтооҕо Варвара Андреевна Петрова төрөөбүтэ 85 сылыгар аналлаах Ньурба оройуонугар биллэриллибит Өйдүүбүт албан аатын эстафета чэрчитинэн муниципальнай тэриллии Күндээдэ нэһилиэгэ дьаһалта делегациятын сахалыы сиэринэн-туомунан эҕэрдэ концердынан көрүстүбүт. Эстафета үөрүүлээх түгэнигэр олохтоох дьаһалта баһылыга Васильев Егор Пантелеймонович уонна Күндээдэ нэһилиэгин дьаһалтатын баһылыга Замятин Яков Андреевич эҕэрдэ тыллары эттилэр уонна сүрүннээн Варвара Андреевна Петрова үлэлээн ааспыт кэмнэрин ахтан-санаан, күүрээннээх үлэтин холобуругар ыччаты патриотическай тыыҥҥа иитии уонна тыа сирин сайдар суолун тобуларга аһаҕас кэпсэтиигэ кытыннылар. Делегация кыттыылаахтара кэлэн Егоров Ион Семенович Уһун Дьуона скверыгар Дьаһгый оҕото түмэлгэ, тэрилтэлэргэ ыалдьыттаатылар. Кулун тутар 14 күнүттэн кулун тутар 20 күнүгэр диэри Петрова Варвара Андреевнаҕа аналлаах нэдиэлэҕэ элбэх тэрээһиннэр буоллулар. Нэдиэлэ тэрилтэлэринэн волейбол күрэҕиттэн саҕаланна. Барыта биэс хамаанда кыттыбытыттан кыайыылаах аатын бастакы миэстэни эдэр ыччат хамаандата ылла. Иккис миэстэни Николай Иванович Прокопьев аатынан Хатыы орто оскуолатын үөрэнээччилэрэ, үһүс миэстэни учууталлар хамаандалара ыллылар. Кулун тутар 16 күнүгэр сахалыы остуол оонньуулара ыытылыннылар. Аҕыс хамаанда кыттыбытыттан бастакы миэстэҕэ Сарыал оҕо уһуйаана, иккис миэстэҕэ олохтоох дьаһалта, үһүс миэстэҕэ култуура үлэһиттэрэ кыайыылаах аатын ыллылар. Кулун тутар 17 күнүгэр Хатыы орто оскуолатыгар чулуу салайааччы Варвара Андреевна Петрова анал аат быыстапка кылаас салайааччылара кыттыылаах маҥнайгы кылаастан 11 кылаас үөрэнээччилэригэр Ньурбам киэн туттар дьоно кылаас чаастара кулууп фойетыгар Егорова Антонина Марковна, Кириллина Александра Васильевна, Непряхина Аида Михайловна салайааччылаах «Олоҕу киһи айар» бырайыак чэрчитинэн быыстапка туруоруллан, куйаар ситимин нөҥүө сырдатыллан дьон сэҥээриитин ыллылар. Хас күн ахсын оскуола, уһуйаан иитиллээччилэригэр араас хабааннаах патриотическай тыыҥҥа иитэр хайысхалаах тэрээһиннэр бардылар. Кулун тутар 16 күнүгэр Сарыал оҕо уһуйааныгар иитээччилэр Данилова Елена Васильевна, Захарова Майя Алексеевна, Иванова Екатерина Васильевна историяны төһө билэҕин, билиини тургутар ыйытыктары, улуус киэн туттар киһитэ Петрова Варвара Андреевна аһаҕас билиһиннэрии бэсиэдэтин кылгас ситимнээх уулусса маатын ким сүгэрий бырайыак иитээччилэргэ интэриэһиргэтэр, үөрэтэр тэрээһиннэри ыыттылар. Маны даҕатан Сарыал уһуйаан иитээччилэрин көҕүлээһининэн 62 кыттааччылаах куйаар ситимин нөҥүө Петрова Варвара Андреевнаҕа аналлаах викторина ыытылынна. Бастакы миэстэни Савинова Светлана Абрамовна, иккис миэстэни Ломпорова Любовь Корниловна ыллылар. Үһүс миэстэ кыайыылааҕа бэйэтин биллэрбэтэ. Тургутууну тэрийээччилэр саамай актыыбынай кыттааччыларга Анисимова Матрена Григорьевнаҕа, Яковлев Иннокентий Семеновичка, Тимофеева Светлана Ивановнаҕа, Менкярова Айсенаҕа махтаннылар. Кулун тутар 19 күнүгэр Дьөһөгөй оҕото түмэл аһаҕас аан тэрийдэ. Түмэл методиһа Кириллина Александра Васильевна кэрийэ сылдьан саҥалыы тыыннаммыт экспозициялары хайысхаларынан кэпсээтэ, көрдөрдө. Сыала-соруга төрдүбүт олорон ааспыт олоҕун билиһиннэрии, нэһилиэк сайдыытыгар үлэлээбит дьон-сэргэ туһунан нэһилиэк олоҕун-дьаһаҕын сырдатыы. Хаһан да, ханна да буоларын курдук тэрилтэлэр бары тыыл үлэ бэтэрээннэригэр биирдиилээн дьоҥҥо көмөлөһөн сааскы субуотунньукка көхтөөхтүк кытыннылар. Үгэс быһыытынан кулун тутар 20 күнүгэр оройуоннааҕы эстафета муниципальнай тэриллии Хаҥалас нэһилиэгэр айаннаата. Нэһилиэк тэрилтэлэрин сүрүн сонуннарын кэлэр видеосюжетка көрүҥ. Тамара Васильевна Кулун тутар ыйга оҕо уһуйааныгар ханнык туох тэрээһиннэр ыытыллыбыттарын, туох ситиһии буолбутун баһаалыста кылгастык билиһиннэрэргэр. Үтүө күнүнэн бу биһи нэһилиэктигэр бастатан туран эттэххэ маннык. радиовещательнай курдук проегынан үлэлээн эрэр гит аһара үчүгэй, хайҕаллаах. Онон былаана мин бу кулун тутарынан эрэ буолбакка, быһылга киирэн баран, 2021 сылга киирэн баран туох ситиһиилэрдээхпитин, бу кулун тутар бүтэһигэр дылы туох ситиһиилэрдээхпитин кыратык билиһиннэриэм. Ото бу буквально аҕыйах күннээҕитэ биһи оҕолорбут ситиһиилэрин туга кэллэ, бу грамотата кэллэ. Оны иһэ көрдөрүөм. Бу Sunrise диэн команданан кинилэр робототехникаҕа кыттаннар командный дух диэн номинация тиксэннэр оҕолорбут орто хас биирдилэр түөрт оҕобут медаллаахтар. Ото кулун тутар ый уонна театр ыйа буолбута. Биһиэхэ эмиэ ити ыйбытын бэлиэтээн ааспыппыт. Онон буоллаҕына иитээччилэр баһаалыстаманы көрдөрүҥ. Бу иитээччилэр буоллаҕына оҕолорбутугар анаан пальчиковай театр оҥорбуппут. Онтон бу кэнниттэн оҕолор бэйэлэрэ эмиэ маннык тарбахчааннарыгар кэтэннэр бу остуоруйаны кэпсии-ипсии кырачааннарга бэйэ-бэйэлэригэр көрдөрүү үөрэниэхтэрэ диэн төрөппүттэр, ону кытары бу иитээччилэр пальчиковай театр оҥордубут сөп. Уонна иһитиһиилэри ааҕар буоллахха иһитиһиилэр иһин кэккэлэһэн тиийэн кэлэн иһэллэр. Ол курдук аэробот диэн күрэхтэһиигэ онлайн күрэхтэһии буолбутугар Сандаара Татыйыкпыт Иванова уонна Алик Пополлаҕына «Роботы в индустрии развлечений» диэн номинацияҕа тиксибиттэрэ. Февраль ыйга буоллаҕына биһиги иитиллээччибит подготовкаҕа сылдьар оҕобут Захар ой ким Алик Макаров саха буоларбынан киэн туттабын диэн Айхал Габышев хоһоонун ааҕан «Чуор куолас» диэн номинацияҕа бу оройуоннааҕы «Кыталык» культурнай киин номинациятыгар тиксибитэ үһү. Аны Эрэл Захаровпыт эмиэ панно оҥорон бастакы миэстэ буолбута. Мин мин сахабын диэн Саха сиригэр үүнэр эмтээх оттор диэн паннону оҥорон. Аны буолан Агния Барто хоһоонноругар эмиэ оҕолорбут уонча оҕо кыттаннар оттон бэйэлэрин холонон көрдүлэр. Бу маны Малдьаҕар модельнай библиотеката ыыппыта. Уонна буоллаҕына Семен Данилов бу юбилейыгар аналлаах Мэҥэ Хаҥаластар ыыппыт хоһоон күрэхтэригэр биһи уолбут кырачаан ааҕааччыбыт Дьулуур Ксенофонтов иккис миэстэлээх дипломант аатын ылла Өлүөнэ Бэккэм диэн хоһоону ааҕан. Онон итирдик ситиһиилэрбит кэлэ тураллар, детсадпыт өттө үлэлии турар. Итирдик. Махтал. Үтүө күнүнэн Леонид Александрович. Баһаалыста бүгүн биһиэхэ кылгастык бу оскуола сонуннарыттан билиһиннэрэргэ көрдөһөбүт. Бастатан туран оттон оҕолор туох ханнык ситиһиилээхтэрий бу кулун тутар ыйга? Үтүө күн буолуохтун, нэһилиэнньэм дьоно. Тобу ыйга буолла биһиги билигин пока тугунан пандемиянан сибээстээн улахан күрэхтэр буолбакка тураллар. Ол да буоллар бу соторутааҕыта бастакы апрельга Чугуновский чтение буолан ааста. Онно биһиги үс оҕобут миэстэлэстэ. Ким Менкярова Айсена иккис миэстэ буолла уонна Петрова Маргарита үһүс миэстэ, Иванова Даяна иккис миэстэ буоллар. Так, ол таһынан буоллаҕына Агрон тиий диэн туохха куоракка Дьокуускай куоракка профориентационный выезд буоларыттан Ньурбан Ньурбаттан оҕолордор биһиги хатыттан алта оҕону ыта сырыттыбыт. Ахсыс уонна тохсус хаас оҕолорун кинилэр буолла ити бараннар хайдах ити агро научно-техническэй өттүнэн ити күрэхтэһэллэрин устудьуоннар күрэхтэһэллэрин бараннар көрөн кэллилэр. Так, ол таһынан буоллаҕына спортивнай көрүнэр буоллар оройуоннай, онно буоллаҕына киммит Макаров Олег буоллаҕына туохха многоборьеҕа бу Ньурба оройуонун үрдүнэн бастакы миэстэ буолла. Туох баар ити көрүнэригэр барытыгар ити туохтук сүүрүүтүгэр бастакы Оннук курдук барытыгар үчүгэйдик били кыттан бастаата. Ол таһынан буоллаҕына хайыһар районнай хайыһар күрэҕэр ити биһиги оскуолабыт кыракый оскуолаларга диэн иккис миэстэ буолла. Пока ити курдук этиһиилэр уонна эмиэ үрдээҕин Барытыгар кытта сылдьабыт. Онтон педагогтарга туох күрэх ыытылынна, туох үлэлэр бардылар эбии үөрэхтээһини? Педагогтарга ян бу соторутааҕыта районный профком өттүнэн буоллаҕына районный спартакиада буолан ааста. Онно биһиги дьэ быйыл күүскэ хамаанда туруоран били быйыл эдэрдэр элбэхпит дьаһа. Онон бастаан биһиги малдьаадыр кытары холбообуттар этэ, онно биһиги малдьаадырды холбоспоккобут суох бэйэбит кыттабыт дьэммит состав эдэр, онно күүстээх дьэммит киирэн кыттаммыт тоҕо түмүккэ ити алтыс миэстэ буоллубут. Ити мин хаабарыттан көрдөрүүбүт үчүгэй гынан баран өссө үчүгэй көрдөрүөхпүтүн сөп этэ. Ол туһугар ол иһигэр буола туохха теннискэ иккис миэстэ буоллар биһи дьоммут волейболга үһүс миэстэ туохха уонна уоннаатыгар чэмиэти курдук ортоку ырыттыбыт эп уонна уопсай түмүгэр 18 хамаандаттан алтыс миэстэ. Итиннэ оттон ити сорох оскуолалар били бары кыттыһан оҥорбуттара. Уонна улахан оскуолалар туспа бэйэлэрэ оҕотохтуур биһиги оскуола эрэ тикиччи оскуолаттан бэйэбит киирбиппит. Онон ити мин санаабар үчүгэй көрдөрүү диэн. Оттон туох хаһайыстыбаннай иин өттүгүтүгэр туох үлэлэр бардылар? Хозяйственнай өттүгэ тэми сүрдээҕин үлэ бара турар. Туохха быйыл оскуолабытыгар «Точка роста» диэн федеральнай программанан икки кабинеты оҥоруохтаахпыт. Физика уонна биология, химия. Онно буоллаҕына биир мөлүйүөннээх курдук ити кабинеттарга учебнай лабораториялар, ити аныгы оборудованиелар кэлиэхтээхтэр. Уонна плюс буолла биһиги бу районнай районтан софинансирование хас биирдии кабинекка 500 тыһыынча, ол эбэтэр 1 мөлүйүөн үбүлээһин көрдөттөрдүбүт, ол ону бар туох барар, ремонт барар. Так, ол таһынан буоллаҕына, кухнябытын благоустройствоҕа быйыл киллэттэрдибит, уже били туох куорат оскуолаларын курдук маннык арыйдаххына крантын итии тымныы сүүрүөхтээх, манна туох били посудомоечный туох турар, манна холобура сушильный шкаф, дьоннук курдук барыта били аныгы туохха эппиэттиир туохтар кэлиэхтээхтэр. Так, ити курдук өссө буоллаҕына туохпутугар залбытыгар буоллаҕына эмиэ бу сотору туохтарын ытыахтаахтар били карантиннай өттүнэн эмиэ ремонт барыахтаах. Так, ити курдук онно өссө буоллаҕына дьиҥинэн өссө даҕаны туох кэпсэтиилэр элбэхтэр бара тураллар биһи былааммытыттан элбэх тону барытын иһистэхпитинэ кэпсиир буоллахпыт. Ото иһитиннэрииҥ иһин махтал, үлээтигэр ситиһиилэр баҕарабыт. Манан бүгүҥҥү биэриибит түмүктэнэр аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри.